kahidupan awak ndak tibo, ndak ado, kalau ndak dengan izin Allah. Sado e bajinyo Allah. Masyaallahu kana man lam yasya' wa lam yakun, wa la haula wa la quwata illahil aliyil azim. Nan dikahandak Allah pasti ado, nan indak dikahandak Allah tidak akan ado. Sagalo dayo, kekuatan, a nan tibo di kek awak, la tataharakun syai'in illa biiznillah. Ndak bagarak suatu, ndak jadi suatu, ndak ado suatu, kalau ndak dengan izin la ilaha illallah. A nan basobok di awak kini, awak hanyo manapik-i. Ayam birugo lelo capok, bakukuak sadang tangari, pandan diambiak pagi cako, kampia lah sudah ka lamari. A nan basobok di awak kini, lah dahulu dalam ilmu Allah. Kayo nan kini, bansaik nan kini, rugi nan kini, balabo nan kini, sakik nan kini, sanang nan kini, jangan dipandang balah batu, bukan dipandang balah batu, padang nan duo pado tangan, di tangan padang kaduonyo. Jangan pandang ulah dan lalaku, pandanglah lelo punyo Tuhan, ndak salamaik diri salamaik. Lun lahia awak ka dunia lai, a nan basobok dalam kahidupan awak kini, lah dahulu dalam ilmu la ilaha illallah. Kok tibo di awak musibah, ucap inna lillah wa inna ilaihi, sabar dalam manghadapi musibah. Kok tibo di kek awak nikmat, ucap di lidah, alhamdulillah. Niaik dalam ati bahwa razaki nan dapek di awak tadi berkah dalam kahidupan awak. A ko nan bisa mambuek awak tanang. Arato, kekayaan, pangkek dan jabatan belum tentu mambuek kito bahagia. Memang sih orang bilang, kalau ndak dek kepeang ko, ndak bisa jadi. Dek kepeang sadoe bisa manjadi. Tapi, alah sanangkah urang kayo? Belum. Suatu kali urang kayo lalu jo oto di tapi sawah, di jalan dakek sawah. Urang kayo mancaliak ka urang di ngulang sawah nan sadang makan basamo anak dan istri. Ah, kecek urang kayo ka dakek urang nan mano tadi. Nan kecek urang kayo ka dakek urang makan, deh, bahagia bana urang di tangah sawah. Makan baradoan, berhembus di alam terbuka dengan hijau ranaunyo sawah. Iyo, walaupun inyo makan di ngungulang sawah, walaupun inyo makan di ateh ngungulang dengan angin nan barembuih, babukak baju, tapi hati sanang, kalua paluah e, jiwa e tanang, jauah jiwa e damai. Nan kecek urang di ateh oto. Lamak makan takah itu, baranjua, barangin, batatakrama, bacangkraman, baanak, baistri, samo-samo manyuok nasi, mambaco bismillah, mandekatkan diri ka Allah. Deh, bilolah den dapek damai takah itu, nan kecek urang kayo di ateh oto tadi. Samantaro urang di ngulang sawah tadi mancaliak ka dakek urang lalu di oto tadi. Ah, kecek urang ngulang tangah sawah tadi. Deh, sanang na urang tu di ateh oto. Tangan ndak basah, ndak ado nan baluluak, hanyo pakai AC, duduak di oto mewah. Bilolah den ka dapek takah itu. Jadi, iduik ko tuduah manuduah. Nan kecek urang kayo, urang bansaik sanang. Nan kecek urang bansaik, urang kayo sanang. Tapi nan sabananyo, bah, nan sanang tu tatak di hati. Laisa ghina an kasratil ardi, walakinna ghina ghina nafsi. Ndak ado kayo dengan harta benda, dengan pangkat dan jabatan, tapi kayo nan sabana kayo, kayo hati. Ada tak ada, yang penting kita bahagia. Oke? You understand? Ah, yes. Oh, tantu lah dan deh, yes, eh. Itu yang sabana, eh. Mancaliak awak basuo, a nan tarjadi, a nan tasuo, a nan batamu dalam kahidupan awak, ndak datang, ndak tibo, ndak ado. Masya Allahu kana, man lam yasya wa lam yakun, wala haula wala quwata illa billahil azim. Nan dikahandak Allah, pasti ado. Nan indak dikahandak Allah, tidak akan ado. Sagalo dayo, kekuatan, a jo nan tibo di kek awak, lah dahulu dalam ilmu la ilaha illallah. Bapahek, bararih bapahek, barakuak nan batabang, janjian nan batapek-i. Ayam birugo lelo capok, bakukuak sadang tangah ari, pandan wak ambiak pagi cako, kampia lah sudah ka lamari. A nan basobok di awak kini, lah dahulu di dalam ilmu Allah. Karano itu, bah, mangko ambo sabuik tadi, nan damai tu di hati. Bilo ndak ado masalah di kapalo awak, bilo ndak ado sipaik iri dan dengki, bilo sipaik nan jahek ndak ado di ati awak, bilo sipaik nan manuak kawan sairiang mangguntiang dalam lipatan ndak ado di ati awak, itulah damai sabana damai. Makan awak, kalua paluah, disuok nasi, galak awak, sudah makan paluah kalua, hati sanang, hati lapang, jiwa tanang. Ikolah damai nan sabana damai. Ko disabuik, baiti jannati, rumah tanggaku, laksana sorga bagiku. Di sinan awak bisa mangecekan kato-kato damai. Ndak ado tadanga partengkaran, ndak ado tadanga bacakak, ndak ado tadanga bahindiak. Kok kadang-kadang dah sanjo bacakak. Baumiak nak kalai. Oh, baumiak nak kalai ya, bahaso andeh, baumiak ya. Di pusako parah ko. Parah, la ilaha illallah. Pusako parah. Ha. Ko lah payah-payah awak. Dia tu, di awak abih raso pareso di ati awak. Dia tu, di awak manangguah sipaik dandam, sipaik sakik ati, sipaik dangki, sipaik iri, sipaik busuak ati. Mangko timbualah di awak sipaik-sipaik nan takah tadi. Alangkah indahnyo kito, nan alah mampunyo ilmu, alah bakaji, alah bapaham, alah jaleh di awak, baso sagalo nan ado, ndak ado, kalau ndak dengan izin la ilaha illallah. La tataharraku syai'in illa biiznillah. Ndak bagarak sasuatu, ndak jadi sasuatu, kalau ndak dengan izin Allah. Tabasuak kaki sabuik nan bajalan di dalam kalam, di bawah batu itam, Allah tahu garak kaki sabuik. Manga awak? Ah, tu mangko awak ndak buliah doh berprasangka jahat ka urang. Iyo toh? Yo. Kok dapek razaki di awak, dengan razaki tadi awak tanang. Kok dapek di awak razaki, dengan razaki tadi awak damai. Kok dapek di awak razaki, razaki tadi tu berkah. Karano apo? Kito mancaliak sagalo garisan datang daripado Allah. Ajo neh, ka ingin awak larian. Dapek di awak sakik, ah, kecek awak, masaklah padi ladang lurah, makanan balam tigo rayo. Bukan mukhaluak nan baulah, Allah samato nan punyo karajo. Lai jaleh tu, ah? Jaleh di awak neh. Ajo nan tibo dalam kahidupan awak, ndak tibo, ndak datang, kalau ndak dengan izin Allah. Walah tadorong lah awak kama. Balabiah nak, ah. Tapi ambo baralek, ya. Ha. Jadi awak damaikan ati awak. Iyo toh? Iyo. Ha, awak damaikan jo kaji. Dengan paham tadi damai ati awak. Iyo, Bu? Iyo. Oh, ini jalan di belakang. Ha, sarai apo? Jauhan sipaik dengki dan iri ati. Jauhan sipaik busuak ati di ati awak. Dakekkan diri kapado Allah. Tiada kedamaian kecuali dengan zikrullah, kecuali dengan mendekatkan diri kapado Allah. Bilo dakek diri kapado Allah, ndak ado ciek lah jo nan manyangkuik dalam ati awak. Tapi kalau urang yang jauah dari Allah, sado jadi masalah. Kuciang mangeong masalah tu. Mangeong kuciang kalera, ado je lu makan tu lai. Kuciang mangeong mangabo je. Ati nan busuak sabananyo. Jadi awak balajarlah awak memperbaiki hati awak. Baa caro e? Ajari diri awak dengan lemah lembut. Seperti anu ko? Seperti Nabi Nuh manyampaikan kaji ka urang tadi. Ndak pernah Nabi Nuh dengan paneh, ndak pernah Nabi Nuh dengan rabo, maaja anak, maaja istri. Awak lah tu lo, suami istri awak, jan ado bakarabuan dalam rumah. Banyak, surang tagak di aluan, surang tagak di rumudi. Kok paneh suami awak, dingin awak. Kok dingin suami awak, awak jan sampai paneh. Apolagi kalau polisi. Kalau pandai awak polisi ko, merang urang ayah anak awak, awak marabo-rabo. Jadi awak, banyak mana. Anyo lari je ka lapau tu. Tapi kok digarogak, awak tu jo garogak. Carai jatuah sakali. Wah, di induak ko kalau pandai, kalau pandai maambiak ati urang laki-laki, mati amuah urang laki-laki ko. Lah iyo tu. Indak. Tapi awak kan indak pandai. Awak barajo di ati sorang lo. Awak nan santiang kecek awak. Awak nan tagak pinggang. Ko ayah anak ko lah tuo-tuo ko lah ko, redek ko bagak-gak redek je. Apo sayang je kuku bagoncang je baduo. Oh, tu iyo nan santiang. Bagoncang duo banyakko. Abang tu. Jadi awak harus damaian ati awak tadi. Iyo tu? Pandang. Nan datang, nan tibo, ndak datang, ndak tibo, kalau ndak dengan izin Allah. Di dunia ko lah kacamehan, razaki lah dijamin Allah. Cuman awak bausaho, la takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana. Jan cameh, jan rusuah, jan gantah, Tuhan jo awak. Jan takuik, yo. Jan takuik. Pai je lah awak kama. Pagi, doa, kau minta kapado Allah, "Ya Allah, di ma tak razakiku turunan? Kok di ateh langik, jatuahan. Kok di pusaran bumi, angkekan. Kok jauah, dakekan." Awak bausaho, minta doa, berusaha, tawakal, yakin. Kalau yakin, insya Allah. Kalau apak ko dah yakin, kulik jawi dimasak, jadi je boleh. Sontan dah bali oto deh, ko cuma nampak ko ndak pandai bawa oto. Ah, ndak tu, ha. Jadi awak ingek, baso sagalo razaki awak, sagalo dalam kahidupan awak tadi, kito serahkan kapado Allah. Alah kawa jauahan sipaik iri dengki, busuak ati, dakekkan lemah lembut, ajari anak dan keluarga awak. Ajak anak dan keluarga awak, ajari dengan kebaikan, suruah maikuik Allah, suruah maikuik Nabi. Sapanjang kaji ilmu nan awak sampaikan ka anak, itu tangguang jawab awak sabagai keluarga, kepala keluarga. Untuk itu, mari kito caliak bahwa sagalo nan tajadi dalam hidup awak, gelombang kehidupan, suruik pasang suruiknyo kehidupan awak, itu sudah ada aturan dari Allah. Awak hanyo manjalanan, bagarih bapahek, barakuak batabang, bajanjian batapek-i. Ayam biru golek no capo, bakukuak sadang tangari, pandan diambiak pagi cako, kampia lah sudah kalamari. Ajo nan basobok dalam kehidupan awak kini, lah dahulu di dalam ilmu zat yang wajibal wujud. La ilaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.